Kita ngelanjutin obrolan kemarin yang sama si Sobari. Pada ngomong baik, Racik antepin gitu sih kalau emang si Sobari lagi ngegodain janda mah. Bukan masalah antepin, kasihan jandanya, Dara, kasihan jandanya. Sekarang janda cuman dia cuman lagi ditanya sama si Sobari, terus itu janda nyautin. Bari mesem-mesem baik, ilok ilok janda mau dikawin, ntar sangkanya apa kalau kata orang? Kata orang mah itu janda, janda ganjen banget sama laki orang. Ditanya si Sobari mesem-mesem kan gitu. Disangka begitu padahal cuman emang orang cuman mesem. Salah baik. Maksud kita jangan ampe nih ntar orang kagak salah apa-apa tuh janda kagak salah apa-apa, ntar ujung-ujung sangkanya ngegodain atau sangkanya pebinor, sangkanya ngerebut bini orang, kok binor sih? Pelakor, pelakor, sangkanya ada pelakor, ngerebut laki orang. Padahal itu janda lagi anteng-anteng begawe, pulang begawe ditanya sama si Sobari. Ya kepapagan sama si Sobari tanya, baru pulang, Neng? Ya iya, A. Tuh. Salah kagak tuh janda cuman nyautin, eh iya, A, bari cengar cengir ge. Dah kirain tuh janda baru pulang, Neng, diem baik. Dah kirain kagak nyautin janda. Sobari nyautin bilangnya apa? Belagu bet janda sobat cakep. Nah, serba salah. Lah dia mah cuman sopan doang. Cuman sopan doang disangka ngerebut laki orang ntar. Kesian. Gitu, maksud gua jangan pada sopan ganteng. Kalau misalnya emang lu dia nyautin ya udah. Gini itu bocah sopan banget ya. Kita tanya kita nyautin baik. Gitu. Kagak sombong-sombong. Bisa gitu udah cukup sampai situ doang, jangan segala. Buset deh janda. Kita tanya pakai nyautin bari mesem baik. Apa kita kawinin ya? Kan ngeselin itu begitu. Gua aja yang perjaka, gua ge pakar pikir, maksud gua jangan sampai kita kegeeran. Ngeselin banget pada ada cik antepin baik, bukan gitu kesian, Po. Orang kagak ngegodain siapa-siapa, disangka ngegodain laki orang.